السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى والسلام على عباده الذين اصطفى. ما بعد، كيف تحرق الجن بالقرآن بدون أن تذهب إلى السحرة ولا الدجالين، وتخرج السحرة والحسد بدون أن تذهب إلى السحرة بالقرآن فقط. Mes frères et sœurs, on va vous expliquer comment tu vas brûler les djinns. S'il y a des djinns qui fait bruit pour toi ou bruit pour les enfants ou quelqu'un à la maison, comment tu vas brûler et comment tu vas débarrasser si dans votre corps, si dans votre corps il y a de sorcellerie dans votre corps, quelqu'un qui a fait sorcellerie pour toi ou il y a mauvais oeil beaucoup dans votre corps, et pour débarrasser ça rapidement, comment tu vas faire? Il y a quatre choses. Première chose, Surat al-Baqarah. Et Surat al-Baqarah, et deuxième chose, c'est l'huile d'olive. Et troisième chose, c'est l'eau de Zamzam. S'il n'y a pas de l'eau de Zamzam, l'eau normale. Et quatrième chose, il y a des invocations. C'est ça, on va utiliser quatre choses. Inch'Allah, on va expliquer maintenant, on va mélanger comorien, français. Et à la fin, on va parler autre langue. Brothers, we can talk and you after, inshallah ta'ala. Vamos falar com vocês depois. Tutawazungumzia baadaye kidogo. Baadaye ndugu zangu wananyasi Waislamu garanza urimwelezeni enamna mriajoka ubisa emajini ni mazetwani ya mtabishao. Kanga wena mazetwani ya mtabishao ngo yabiso utsi kufuru Mungu utsende uone wagangi ngo yabisa. Aunga wana mwana utabishiwa awe mru mshengu utabishiwa awe mwana ngo yabiso. Et quand on a ufanye, si toi tu connais pas, tu vas appeler quelqu'un, il va faire pour toi. Mais il faut regarder quelqu'un qui a bon cœur. Et quand on a ufanye, ngojojua upare mru yaje ya ufanyilie kabati tabusha tsahamru jokana roho njema nawe utitahimru roho mbi. Banda weka haja umwelezo katujaza unifanyile dua tsainu. Eka hamba minga mina zindu watu mwambie mjaharanga wanazo tujaza unifanyile mwelezo katujaza ino unifanyile. Aizo ngojojua usome mwana au ya usomeye au pare mru ya ufanyilie ya uvise shetani utabisha wija wetwani we rama hiyo au ya ushangaza au ya na masahiri ya lozungoni rekamba hindu walisiwa rekama sahiri basi ya unjio zungoni kakutabishao au husuda za waro kahusuda danje ngizo zinji hozungonize husuda za ho waro ne matsomai nafunga ndo udegaji anafunga sina ndongo nne rijoka uzifanya zendongo nne sina suratul Baqarah. Suratul Baqarah ndiye mwanzo. Suratul Baqarah yonsi pia Mtume alayhi salatu wasallam ndambokana Suratul Baqarah yutoa mazetwani malahoni. Suratul Baqarah linudala. Aizonga sina Suratul Baqarah ndiye mwanzo. Ya bilinga sina oil d'olive. Athani ngasina oil d'olive, mafura ya olive, ya dunadao zaiti zaitun. Mafura zaiti ya zaiti, ya zaitu zaitun. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qala fil Qur'ani yani min shajarati mubaraka. Mwenyezi Mungu kiandike ile oil d'olive se baraka. Mwenyezi Mungu ambaye mafura yanu ya roga harimwa mri wenza baraka zaiti zaitun. Aizo ya rili zaiti zaitun, mafura olive. Troisième chose, et à Rarour, joka ukaniyo na ino ma'u de Zamzam, maji ya Zamzam. Si pas de l'eau de Zamzam, tu vas prendre autre l'eau, n'importe l'eau, pas de problème. Et à Rarour, maji ya Zamzam. Et quand tu as pesa, ya uhula maji ya Zamzam. Au kuja hunda wa hula, ngotu zorenga mali normal, maji normal. Urenge maji uhule butei ya maji nku, uhule butei ya maji. Au urenge butei ute maji ya robine kabatabu maji ya normal. Quand tu as maji ya Zamzam, yon ya Rarour. Et yane quatrième chose c'est invocation. Ngabo dua ujoka hisoma ikawa edua ino ilawana na sahaba wa mtume wambwa, yani ilawana na mwana wa sahaba, ilawana na tabi'i ibnu sahabi ismuhu Urwa ibn Zubayr. Urwa wa mwana wa sahaba hukumza zahe mwana woi yihambwa Asma binti Abi Bakr Siddiq. Asma mwana wa Bakr Siddiq mwana nyawa Aisha aizu mwanahi wambwa Urwa diyarinika edua ino ikawa hambe edua ino haishia na mbaba hake sahaba mhu wambwa Az-Zubayr ibn al-Awwam. Mbaba hake sahaba hambe edua ino hairenge na mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisonde dua inu mjoka unikio iliririse uwe mazetwani au udekaje masahirianu yatabisha wema na nyuga wa mru wao wenudezo. Aizo dezo ndongo nezo. Eka mjoko fanyaje masa na mkeba zimanami gara mjoko fanyaje gara nisa. أول شيء النية. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول إنما الأعمال بالنيات. فلذلك أنت تضع النية في قلبك. تضع النية في قلبك، ما يحتاج أن تتكلم. النية في قلبك بالعربية أو في لغتك الفرنسية أو في الإنجليزية، أي لغة أنت تضع.
Première chose, c'est l'intention. Dans votre cœur, pas besoin de parler beaucoup, d'intention. Toute chose que tu fais, il faut d'intention. Dans votre cœur, tu fais l'intention. L'intention, si tu fais en arabe, pas de problème. Si tu fais en français, pas de problème. Si tu fais en comorien, anglais, tu fais comme tu veux. L'intention comme ça. En arabe, je dis en arabe, après, on va traduire en français, tu vas dire comme tu veux. Yani, intention. Et à moi, on donne nia. Gotote nia, et nam emanofanya wendu wainu. Yandani de nia. E kango jifanyilio, ngotwe nia. Kango fanyilio mwana, ngofanyilio mru, ngotwe nia, emanofanya wendu wainu. Kama tunamba haina rongo de nia. Haizo nia timpaka mtuamba haku, timpaka mtubabu hambia haku. Bido rohoni. Mshado rohoni, mtoto nia rohoni, emanofanya wu. Yani, nia kiara, مثلا باللغة العربية, يعني, اللهم إنا نقرأ هذه الآيات وهذه الأدعية حرقا وتعذيبا لكل شيطان وإخراجا لكل سحر وحسد وعين بقدرة الله تعالى. يعني ça veut dire, tu vas dire dans votre cœur, même en français. يعني Allah, on lit cette verset et cette doua pour brûler toutes les djinns qui fait problème et enlever et débarrasser toutes les mauvais oeils et débarrasser toutes les sorcelleries. Yani, tu vas dire même en français, même en comorien, même comme tu veux, même en arabe, comme tu veux. Yani, et à un moment donné, nia. Ya nia, de tsotia nia. Quand on zambé shi arabu, de makali manhambiyan. Quand on zambé ki arabu, de kamel man. Allahumma, inna naqra'u hadhihi al-ayati wa hadhihi al-ad'iya harqan wa ta'dhiban likulli shaytan wa ikhrajan likulli sahr wa hasad wa 'ayn bi qudrati Allah. Et quand on zambé ki arabu, on zambé kali. Quand on zambé shi komor, comment ça? Wanzambe shingazja kawasta wanzambe shimaore wanzambe shinzuani wanzambe shifaransa shingereza kawasta muhimu deni utotie beshwande langi ya gototeni ukana ya Allah ngar somauze ayazinu rivise yani brûle rivise haina jini au shetani itabishawe mroi au haina jini initabishawe nitowe au ritowe haina masahiri yalone mroi uzungoni ritowe haina husuda na matomai ya loko sungwane mroi yani ngotweni hiyo mpaka besho shikomoro ngotutse mpaka utomba sharabu ngojombe shikomoro kana ya Allah ya dua inunga rifanyao deni ngototeni Allah dua inunga rifanyao rivise ngototeni amwado ninga nzo tutokama ngo somo Qur'an bashaka nzo uteni nzo fanya bano ngo somo Qur'an inu ngo soma sabari ndira basa uteni ngasoma weza sura zinaba nsoma dua inaba rivise haina jini lo bangu ritowe haina masahiri ya loho sungoni hunu ritowe haina husuda au ditsobili loho sungoni hunu ho utukufu wa Mungu he kudura ya Mungu aningwambuka he kudura ya Mungu ho uwezo wa Mungu dosotia he kudura ya Mungu ngari somoze ayazine dwa ino rivise haina shetani lo bano haina jini rivise ritowe haina masahira lo sungoni hunu alafungo tiweni iyo. Ça veut dire que c'est ça la première chose. Tu veux dans votre cœur que je lire ça pour débarrasser tous les mauvais oeils, tous les maraboutages et pour brûler toutes les djinns. Tu fais dans votre cœur. C'est pas besoin en arabe. Tu dis arabe, français, comorien, nigérien, malien, comme tu veux. Tu dis comme tu veux. C'est ça la première chose avant de commencer d'autres choses. C'est ça la première chose. À la fin, comme رصاتني بعد ذلك نبدأ الدعاء. كيف نبدأ؟ اسمعوا. بعد ذلك تأخذ زيت الزيتون وتأخذ الماء زمزم أو أي ماء إذا لم تجد وتقرأ سورة البقرة كلها تقرأ وتنفخ في الزيت الزيتون وتنفخ في الماء تنفخ وتنفخ حتى تكمل سورة البقرة. هذا أول شيء. تقرأ وتنفخ في زيت الزيتون وتنفخ في قورة من الماء أيضا. Ça veut dire, première chose, tu vas lire Surat al-Baqarah complet. Tu vas prendre une heure de temps, oui, il faut une heure de temps pour lire Surat al-Baqarah. Ou 2 heures de temps, pas de problème. Tu lis Surat al-Baqarah complet. Surat al-Baqarah, tu commences et tu lis un peu et tu souffles dans l'olive et tu souffles dans l'eau. Tu souffles ici et tu souffles ici. Comme ça, sera facile. Yani, ngosomo ya Surat al-Baqarah kamil. Alafungo somo mbabu sombabi uvuzie harima mafura ya olive d'olive uruditsa na uvuzie harima ye maji yani bouteille ya maji comme ça bouteille ngo somo uvuzame bouteille uruditsa na ukawe uno uvuzame mafura
alafu usome ata engabu aya special mrajo imavuzie kabata aya special ngoto soma wale uju soma usome uvuzie arme mafura ureta na usome wa ulidelivu usome uvuzie tena maji ngo soma uvuzie mafura urudu usome uvuzie maji ngo jo uvuzie zombi linkado nzima ngo jo usome uvuzie hunu urudu usome tena uvuzie hunu ngo jo ende namna wanzao ekango uvuzie zombi linkado nzima ekango somo mbali uvuzie hunu urudu continue uvuzie hunu haina namna wanzao ngejokiru muhimu todo uvuzie mbali hunu usome Surat al-Baqarah, tu lis Surat al-Baqarah complet et tu souffles un peu ici et tu souffles un peu de l'eau, tu souffles un peu de l'olive jusqu'à finir Surat al-Baqarah. Yonde yamando usome hizo atautimize Surat al-Baqarah yonde yamando. Et deuxième chose, c'est une invocation très importante. C'est un fils de Sahaba qui s'appelle Urwa ibn Zubayr. Doua très important. Cette doua et tu répètes 10 fois ou 20 fois ou 30 fois ou 100 fois comme tu veux. Tu répètes et tu souffles dans le huile d'olive et tu souffles dans le l'eau. Tu souffles, tu répètes cette doua. Et avili, ngabo doua tsaino. Ngo isome, we répète kado zinji udo vuziarme mafura. Olive, uriditsena we vuzio harima la maji ulona. Ureka maji zamzam, ureka maji ya robine, ureka maji normal, udo vuzia huno. Ye doua ino. Eyarinikayo woyi mwana wa sahaba wambwa Urwa wokumzaze wake moto woyi yehambo Asma binti Abi Bakr Siddiq woyi mwana wa Abu Bakr Siddiq woyi de mwana nya wa Aisha mtume radhiallahu anha de mwana na mtume aizo e mwana yake adamba Urwa mbaba yake yehambo Az-Zubair ibn al-Awwam wa sahaba mhu woke mwana nya woyi tsani hambo Abdullah ibn Zubair basi moto woyi Urwa hamba hasome siwedu wa inuni mbaba hai hauka ngabomroda kwa Fudala basi hamba hawono mahal hanjama samoni hawono hirishi hansiwa mri akanturongo Fudala hamba tijokala majini ya rongo basi Fudala hamba tishia la jini ngurongo ngwambio wala wanrukana harumu majini wakanza wende wahibe ye sahaba wa yani umwana wa sahaba kanza ndo hibe mwana wa ketu sahaba shamba bahinde sahaba ye tabir hakanza majini wakanza wende wahibe mwana wa Urwa wende mlango juu kwa jajo wanjia warejeni wajonga mambia wala shefu wa hema jinuka imana kadashinda rahiba wala mramrenga hao yisalabarindi wala wamba rendere hunrunge na makalima ya makalima yaongu yambo kajajo ranjie kardonjia rjogu baho da hone rjogu siwa hao uzisa hawambia ukarishangwa mu makalima rakamu harane makalima yao bake Fudala harambia do da hone ha Urwa hamjusamba wanuga majini wakanza waji wa uhibe shahari da na makalima ukauyamba kwa jasubuti wanjia ya makalima dabi bake Urwa hawambia ukana ya makalima yao yaotisome swani mbaba hangu sahaba wa Az-Zubair ibn al-Awwam makalima yao hayarenge na mtume makalima yao yurisa majini jini kanjoda honi enda yami makalima da hado hamba amantu billahi al-azim wa kafartu bil jibti wat taghut واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. ولكن إذا كنا كثير نقول آمنا بالله. Si vous avez beaucoup, vous avez dire amanna. Parce que tu dis amantu, ça veut dire un seul. Mais si vous avez beaucoup, vous allez dire amanna. Haizo edwa ino. Kango jisomea weche, ngojamba amantu billah. Shekango someyo mru. Haunga mganyi wenji. Ngojohamba amanna. Ngojoti amanna. Wanrake wenji. Utujamba ngo jisomea weche na balango someyo mru. Haunga nyi wenji oda honi nga problem. Haizo ngojohamba amanna. Madama nga nyi wenji kama nzumu tuweza barizo. Haizo ngojohamba makalima yao. Yao yubisa mazatwan ngojabe makalima yan uyarepete udovuzia harima mafura olive waridovuzia harima imaji ndohamba amanna billahi alazim wa kafarna biljibti wattaghut wastamsakna بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Tu répètes et tu souffles et tu répètes tu souffles وصوم ودوفز armé على ماجي وصومي سورة البقرة ودوفز دوفز armé على olive وصومي سورة البقرة. C'est ça la deuxième chose. Et la troisième chose الثالث بعد ذلك هو يشرب الماء وتقرأ سورة البقرة مرة ثانية. يشرب قبل أن تقرأ سورة الفاتحة سورة البقرة المرة الثانية يشرب شوية وأنت تقرأ وهو يشرب شوية في الوسط وأنت تقرأ بعد ينتهي يشرب أيضا وأيضا يأخذ هذا الماء ويجمع مع الماء ويخلط ويغتسل هكذا ويدخن بهذا الزيت 3 أيام يدخن بجسده كله يدخن إذا قبل النوم إن شاء الله تعالى. يعني ça veut dire mes frères et sœurs comment il va utiliser ça veut dire يعني il va prendre après ça tout ça
il va prendre l'eau, il va boire un peu, et toi, tu vas commencer à lire Surat al-Baqarah deuxième fois. Si même jour, pas de problème. Ou si le troisième jour, pas de problème. Yani, tu vas boire un peu et tu vas commencer à lire Surat al-Baqarah autrefois. Quand tu arrives un peu, le moitié de Surat al-Baqarah, tu vas boire le moitié un peu. Et à la fin, tu vas boire un peu. Tu vas boire un peu. Et après ça, tu vas prendre l'autre, tu vas mélanger avec autre l'eau et tu prendre douche, direct. Après le Baqarah, tu vas prendre douche. Et quand il lit le Coran, tu vas sentir comme tu allais aux toilettes, c'est bien. Parce que ça, le djinn, il va commencer de bruit. Tu vas aller aux toilettes pour débarrasser, pas de problème. Yani, et maintenant, il y a ça local. Et comme ça, sommes la ramambia, soit le Baqarah, sommes la ramambia na basa, ne dua yenu, havuzalwe maji, ne mafura, kutofanyaje, mrungu toka urudi tena, yasome ya suratul Baqarah kabla ya pili tena, deuxième fois, kabla ya pili. Et quand on usome usukula wa wakati ula kabati tabu. Et quand on a ushinda urudi wisome wakati ula, ngoro jo urensate deuxième jour de tsabili, au urensate troisième jour, wende uju. Hayus e kabla ya pili ila utoka uja usome suratul Baqarah, indo wakati ya joka handi saurumia maji. Et deuxième fois, c'est ça l'état qu'il faut commencer d'utiliser. Quand on dit sorumia, imagine ma fura au wakati usoma wa mwando ilala. Au wakati wa mwando inungo somo inbasi. Usome zenu zenu, ukwanza udo some zenu zenu. Voilà, liyo ukenza udo some anovusia, voilà liyo. À la fin deuxième fois, inunda wa johandi sorumia emajiano na wewe soma. Et deuxième fois, wala umtoa ila shetani mtabisha au yala masahiri au ngojisome ujitoa yala masahiri au yala masetwani au ngojitoa ye deuxième fois kadwa bili da wekao ngorengwe maji uno au mnike yane maji mbabi rahawa jandi sosoma suratul Baqarah enkado ya bili msamwele wa enkado ya bili rajandi sosoma nguno mbabi ye maji banda wotsena uridi wandisa usoma suratul Baqarah umnike yano wala ulenemba e problem umnike yano hawekandawe ngo unomabe ko sawi some suratul Baqarah uvuza pia ngo urudi unembabi ala fordo andi soma suratul Baqarah au msome wala suratul Baqarah udo soma wakati ukutuvuzia mbahini kutuvuzia maji wala mafura ngo tusoma basi udo soma haku wala yakantsiba la doishia we soma haku ya doishia udo soma waishia au wala umsome ishia udo soma alafeka wasili buhari usomata huonata wasili utimizi mbabe matie au mbabe usomo inji ngoma mbyo tena darenge baba janete urde erdane mamaji au urdu renga mbabe tena uno yala somewa urdu une mbabe alafu somata ekautimizi tena yanu alafeka wala usomewa ila Qur'an ila et deuxième fois awe wango jisome husanta ngwanzo wende mshanani wende wanyawe kojo usani kojo mruhenda mrukazi yale kojo enda wanyawe urdu reje. Yani kawala mndu msome hasante mwanzo ndo mshanani mbuli yende ya nyawe uzie yaje urdu continue au kama lale kojo lile ila ndio ndo zungu ninge mtabishao alafu mbendo ndi songa nziro le kwa swani sosoni kojo hawani wono mwanzo arabihi msimu utite fiju mhenzi arabihi hawono hasoni kojo mzie tozia yende ya nyawe yaje kama lele zinduzila ile nishato bila isange kozao nganzo yitowe zinduzila sanga zila wao alizo kawani so hanema jialo mondoni ngo somo atabuhari yawe kasani so sante ngonzo ndanya mbulende ikakata sante ngonzo ndamshanani kama stabu continue usome hata buhari yaribia ne mabitsene maji wala umsome wakambo jisome uridi une mbabe maji hata mwisizoni ekasatimize tena uribia ne mbabe maji ekahane mbabi alafu mrungwendo yayele ngorenge maji ala ya bute ya labakala urenge mbabi umelange na maji harimasiyo uyele au nike wala umrumsome yao yayele direct atajuti misibala que tu mises bilata massif ou un soabil atajuti misibala yani après ça tu vas prendre cette eau que tu as levé lire tu prendre un peu et tu mélanges avec autre eau et tu prendre douche direct après le Baqarah quand il est fini le deuxième Baqarah tu prendre douche directement yani atajuti misibala ngutsorenge majiala. C'est pas tout le lot, mais il va prendre un peu, il va mélanger avec autre lot, il va prendre douche directement. Wala mrulone jinim tabishao, awulone masahiro zungoni, awuza kusude zungoni, ata ujutimize suratul Baqarah ya vili, ya ukasal tumelezeni ya mwana ya vili, ngurenge majiani, ya merenge mbabi wala, ya mélange na majitena, yende direct yende ya yele, kutsenda ya yele, ya towezi luzum tabishao zungoni zile. Alafeka saha mélange wala, hayele, direct majiala wakatula, ye majia ya baki, Gujo mélange na magia satena yane magiala 3 jours ou 7 jours. Yani le lot qui reste, il va mélanger avec autre lot dans le bouteille, il va remplir et il va boire cette lot de 3 jours ou 7 jours. Il va boire 3 jours, il va continuer de boire de l'eau, cette lot, il va boire 7 jours ou 3 jours.
haizo ngujo continue emaji ya jobaki bala harime bute mabi jobaki ngurengo maji ya satsena ya mélange naila et kaisa mélange ya donne maji ya la 3 jours ou 7 jours et kaya yani sohisa ngonjezo tsena maji mando jitsena udo hunawe rumia 3 jours wehino wenjeza wehino hata ufanye 3 jours yana umnike yana au wewe una ufanye 3 jours ou 7 jours à la fin quand il donne huno à la fin ma frame Olivier. Et l'huile d'olive, avant de dormir, tu fais massage tout le corps, ou tu donnes l'huile, il va faire massage tout le corps avant de dormir, avant tout le corps, avant de dormir pendant 3 jours ou 7 jours. Yema fra olivian, banda wa jwandi sonne majian, hasatimiz hayele, banda wa ekangulalo ngujwandisa, ekangulalo ngujodoji bahema fra yanu efanya mas ezungo pia. Watike bahan, uharimwe ziungo ya tujoba hema fura pia. Ransizenyile ata harimwe eshashako na bahezungo pia ekamruge na mrumshe kujambia mrumshe mba kamruge na mrume kujambia mrume mba kono chibahi au mrumsha ho mrume ba kabasta ekamwana kono chibahi kabasta aiso mrungore de mafura Olivier avant de dormir mria do fanya tu fais massage tout le corps avant de dormir 3 jours ou 7 jours mrungore de mafura mria chibahi kutsurenga uchiholele shango rengo hama mrufanyo massage babititi wandisezengile uchibahi babititi ba hunu bahe shekitso bahe lendingo bahe mindu bahe mba bahe lekovu ubahe pia bofu yata hulambwani tamba pia ngoba bahe mafura yao pia heni mahala esheleka unga wana wadeshi unakutushinda wajibiza mrumsha wa pia sheleka unga wana wadeta zile ngojua za problemu za ula pia ba pia utegaje ba ezungo ba ezungo pia emindu pia ezungo pia ubaye ze 7 jours zile au 3 jours ekausa ufanya ze 3 jours izo kujiba pia wotasiwe jwango jo yele kango wanzo kakutina wakati wo yela wanzo nde hazini ngojo nde hazini sava ngojo yele après aizo avant de dormir erahawe jalala ngojibaho ye mafurayanu wojwa tasi ngojo yele kakutanza yele yofera ngojo nde hazini kabastabu banda abo ufanye 3 jours au ufanye 7 jours yembendulonio yabo ngaijo huba si tu as jean il va brûler kaga wana masahiri ngajo roga ujiwono andi solo mshara kabastabu huona andi sola mwao kabati problemu izo alamo kabaga wana bendundi ngela wao andi sola mwao andi soswani ruku uswani kojo pia izo alama andi hoso umdumshe andi sohoso umhono shefu basha disotabisha zemfiaza andi sola wa hatabu huona mumronzo usasanye nkomio wala andi so shangaziwa izo pia huyo alama njemo kaba zinongoza zandi soro ngazanzoziro zinongoza ndisi uzo andi so shangaziwa na mumronzo usasanye huona andi so shangazwa horukuni izo pia izo sebo izo alama njema aizo ngejo ulawe mbendrio ikafanyeza ndongo izo embenduka ijalawa abo yo shetani ndi yambwawo ifrite na ifrite wo shetani danger ewo mrumbisaje wo mrukambisa kelio shawoge na tartibu ya hahe. Ça veut dire si tu fais tout ça et le shaitan pas brûlé, ça veut dire c'est shaitan interdit qui s'appelle ifrit. Kayfa tahriqu al-ifrit هذا هو آخر يمغبو شيطان يمغبو عفريت وكيف نقول من القرآن قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم قامك كوف نزل ويسوبيا هو نولا مديادو كان شيطان يجني كي جزية تجرم تردية تابشيوا هو نولا مركالي مسارو زنغولي تجرم تابشيوا نزل مرونغو yawe yauti masahiri ya kawaida yoti jini ya kawaida yoti shetani ya kawaida sawo shefu harime masetwani wai de uhutabisho yambao ifriti wo danger na wo mrumbisa ngena kalitenraro wokore kange na mvu rekakati na mvu na keshefu yatikeshefu kalitenraro ngojo mbisa na kena fijo yatapale bonsi yate fijo na gwagwagwa hata uonga bo strategia kalitenraru ngotso mbisa shawe soma jau haina shetani ya kawaida ngejuba haina masahiri ya kawaida ngajulawa ematsomai ngajulawa shekanga we na shetani mziro wamboye free we soma hizo ngojo na changement babi shaka zina uhisapia mpaka ufanye strategy ilo na ndrongonraru eyo ndairi bofundi na mfanya hiyo ranzi rivise mazetwani ritoweza husuda ritowe matomai ekawuono kaijalawa mruni parame bofu satifanya besainti shetani ya kawaida yanti masahiri matiti bofundi besianu masahiri ya runula mazetwani ya kalita ya ifriti yenifanye weni paramjo ugide ndrongonraru ngojo zifanya ngojo ibisara hanzara kajanza nake na mfuatikene mfu yo danger
article numéro 3 naronano harimu article yambo numéro 3 ekeshetwa ningiyo na mvu hainizo usomazi soma pia usomwa suratul Baqara usomwa dua yinu ufanya zerongo pia hainazo usomazi soma shakabati solution ya bumrurumia article numéro 3 iyo reka hanza reka kajanza ngujo faya bwe shetaniyo kaija haitwani tena naronano harimu muhadhara ulo Marseille le 22 janvier salle Félix Pierre dosi kwa hele dala uku na ribalo wana no wana rendera hanole dalao ribalera no so wana yeulo na shetani ngarjo hivi sasa mvoza yo mausukuo yeulo na masahiri hosungoni au husuda na bali sashe ya jiarabishie ze sashe hizo ya tijorabishia wandu na le 30 le 29 le 29 janvier de muhadhara wa hele dua harimu mji wa Paris Pierre Fetiste de le 29 ranti 1 heure safkari ngarjwani sana kabula na rende wenji daude suku hele dala rendo rahanwe ribalera no sowana yeulo na masahiro zungoni au husuda na bali sashe ya tijorabishia wandu wako suku ngardora towele dala wela mvu mruyas jirabishie shasembi zilawe kaza nungungizo zinji momalahoni de le 29 janvier Paris utirate cha Marseille de le 22 janvier harmumji wa Nîmes de le 15 janvier inshallah taala omji wa Rennes de le 19 février banda monga jokumnikani owalio ndini ndamjo wa para ni wanike dati inshallah taala zentuzinu wafanye haraka bao narona na mwezi barnamaji appelle-moi 06 13 66 76 allez 76 31 76 ou 07 53 14 89 82 ou 06 48 allez 06 10 48 97 08 awezin roji naronene harimaze episodi ya haruta na maruta tionge jao ya episodi ya sahaba ya ndoja ile uliwane malaika tionge jao hafanya ndongo ndrini iliba turifanye malaika wadojo malako ni weri laulia utirate ya episodi jao ya bale sahaba wamba Imrana ibn Husayn tionge jao utirate babondo waloze habari tena